Victor Hugo, Les chants du crépuscule. Prélude. De quel nom te nommer, heure trouble où nous sommes? Tous les fronts sont baignés de livides sueurs. Dans les hauteurs du ciel et dans le cœur des hommes, les ténèbres partout se mêlent aux lueurs. Croyance, passion, désespoir, espérance, rien n'est dans le grand jour et rien n'est dans la nuit. Et le monde, sur qui flottent les apparences, est à demi couvert d'une ombre autour de lui. Le bruit que fait cette ombre assourdit la pensée. Tout s'y mêle, depuis le chant de l'oiseleur jusqu'au frémissement de la feuille froissée qui cache un nid peut-être ou qui couve une fleur. Tout s'y mêle. Les pas égarés hors des voies qui cherchent leur chemin dans les champs spacieux, les roseaux verts froissant leurs luisantes courroies, les angélus lointains dispersés dans les cieux. Le lierre, tressaillant dans les fentes des voûtes, le vent, funeste au loin au nocher qui périt, les chars embarrassés dans les tournants des routes, s'accrochant par les cieux comme nous par l'esprit. La mendiante en pleurs qui marche exténuée, celui qui dit Satan ou qui dit Jéhovah, la clameur des passants bientôt diminuée, la voix du cœur qui sent, le bruit du pied qui y va. Les ondes que toi seul, ô Dieu, compte et nomme, l'air qui fuit, le caillou par le ruisseau lavé, et tout ce que, chargé par des vains projets des hommes, le soc dit au sillon et la roue au pavé. Et la barque, où dans l'ombre on entend une lyre, qui passe au loin du bord s'abandonne au courant, et l'orgue des forêts, qui sur les monts soupire, et cette voix qui sort des villes en pleurant. Et l'homme, qui gémit à côté de la chose, car dans ce siècle en proie au sourire moqueur, toute conviction un peu insistant dépose le doute, lit affreuse au fond de tous les cœurs. Et de ces bruits divers, redoutables ou propices, sort l'étrange chanson que chante sans flambeau cette époque en travail, fossoyeur ou nourrice, qui prépare une crèche ou qui creuse un tombeau. L'Orient, l'Orient. Qui voyez-vous, poète? Tournez vers l'Orient vos esprits et vos yeux. Hélas, ont répondu leurs voix longtemps muettes, nous voyons bien là-bas un jour mystérieux. Un jour mystérieux dans le ciel taciturne, qui blanchit l'horizon derrière les coteaux, pareil au faux lointain d'une forge nocturne, qu'on voit sans en entendre encore les marteaux. Mais nous ne savons pas si cette aube lointaine vous annonce le jour, le vrai soleil ardent, car survenu dans l'ombre à cette heure incertaine, ce qu'on croit l'Orient peut être l'Occident. C'est peut-être le soir qu'on prend pour une aurore, peut-être ce soleil vers qui l'homme est penché, ce soleil qu'on appelle à l'horizon qu'il dort, ce soleil qu'on espère est un soleil couché. Seigneur, est-ce vraiment l'aube qu'on voit éclore? Oh, l'anxiété croît de moment en moment. N'y voit-on déjà plus? N'y voit-on pas encore? Est-ce la fin, Seigneur, ou le commencement? Dans l'âme et sur la terre effrayant crépuscule, les yeux pour qui fut fait, dans un autre univers, ce soleil inconnu qui vient ou qui recule, sont-ils déjà fermés ou pas encore ouverts? Ce tumulte confus où nos esprits s'arrêtent, peut-être c'est le bruit, fourmillant en tout lieu, des ailes qui partout pour le départ s'apprêtent, peut-être en ce moment la terre dit adieu. Ce tumulte confus qui frappe notre oreille, parfois pur comme un souffle et charmant comme un luth, peut-être c'est le bruit d'un Éden qui s'éveille. Peut-être en ce moment la terre dit salut. Là-bas, l'arbre frissonne, est-ce allégresse ou plainte? Là-bas, chante un oiseau, pleure-t-il? A-t-il ri? Là-bas, l'océan parle, est-ce joie? Est-ce crainte?
Là-bas, l'homme murmure. Est-ce un chant? Est-ce un cri? À si peu de clarté, nulle âme n'est sereine. Triste, assis sur le banc qui s'appuie à un mur, le vieux prêtre se courbe, et n'y voyant qu'à peine, à ce jour ténébreux, épelle un livre obscur. Ô prêtre, vainement tu rêves, tu travailles, l'homme ne comprend plus ce que Dieu révéla. Partout des sens douteux hérissent leurs broussailles. La menace est ici, mais la promesse est là. Et qu'importe, bien loin de ce qui doit nous suivre, le destin nous emporte éveillés ou dormants. Que ce soit pour mourir ou que ce soit pour vivre, notre siècle va voir un accomplissement. Cet horizon, qu'emplit un bruit vague et sonore, doit-il pâlir bientôt? Doit-il bientôt rougir? Esprit de l'homme, attends quelques instants encore, où l'ombre va descendre, où l'astre va surgir. Vers l'Orient douteux tourné comme les autres, recueillant tous les bruits formidables et doux, les murmures d'en haut qui répondent aux nôtres, le soupir de chacun et la rumeur de tous. Le poète, en ces chants où l'amertume abonde, reflétait, écho triste et calme cependant, tout ce que l'âme rêve et tout ce que le monde chante, bégaie ou dit dans l'ombre en attendant.